Сәлем, достар! Достар, біздің YouTube-ына қош келдіңіздер. Бізде бүгін тағы да сіздер сүйіп жақсы көретін пранк видео, достар. Бұл жолы біз кімге жасаймыз? Нурик! Нұрдәулетке жасаймыз, достар. Жақында әдөшке жасаған болатынбыз. Әдөш жылап жері жасады пранктан. Пластилинмен ойнап жүр. Короче, Нурикке жасаймыз. Нурик аняқта, короче, жатыр. Біздің, короче, пранктарға ол ілінбеймін, маған жасаймайсыздар деп жүрген тұғын, достар. Так что бүгін Нурикке жасайтын боламыз. Олар Чимкентте, біздің үйде әлі жүр әділет екеуі. Сол Чимкентте кезде пранк жасап қалайық деп шештік, короче, жындандырып Нурикті. Бізде, достар, ең бірінші пранк туры бізде. Сабаққа ертең барады. Достар, бірінші прангымыз Нурикке, короче, қазір неге келіп, кухняға келіп кино көремін деп жатқан. Ноутбукты ашып қойып қойды уже кино көруге. И оған біз қазір кино көруге мұрша бермейміз. Өйткені алдындағыдай мына колонканы ол балконға тығып қоямыз, мына жерге балконға. И мышықтың дауысын емес, бірақ қарғаның дауысы ше. Дейтін қарғаның дауысы ше. Сондайдың дауысын шығара береміз, ол кино көріп отырған шығара береміз балконнан. И ол жынданатын жер балконға қарға ұшып кетті ма, не болды? Кино көруге мұрша бермейміз, короче, достар. Бірінші прайкымыз сондай болады. В общем, лайк, комментарийіңізді басып, тамақ, сушняк, шай, барлығын алдыларыңызды алып отырып, ішіп тамақ жеп отырып көріңіздер, достар. Өте қызықты видео болады. Алды бастаймыз, а? Иә. Нұрдәулет шақырамыз, ана тығып қойық бірінші. Достар, бірінші тығып қойық. Короче, мен анау біздің балконым тағы да. Бұны біз қай жерге алдында Гүлзатқа мынаяққа тыққан болатынбыз, енді бұл жерді мынаяққа тықтық. Мынаяқта мен контейнер тұр ғой. Міне осы жерде тықсақ, дауыс естілетін шығар, иә? Міне болды. Мына терезені сәл ашып қойын, типа даладан шығып жатқан сияқты болсын. Мынаны сәл көрініп тұр ғой. Арырақ қойын, болды. Кет, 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 Нұрдәулет. Бағана кино көремін деп жатыр еді ғой міне. Шақырамыз. А, қарған дауысын бір естіртеміз, а? Қазір, достар, қарған дауысын сіздерге қалай болады? Міне қарға. Міне. Тура. Тура. Сөйтіп келіп, короче, болды, біз арада отырайық. Ол өзі келіп кино көре берсін. Мына жаққа шақырамыз, көре бер кино деп. Давай. Міне, достар, біз өткендегідей скрытый камерамызды дайындап қойдық. И Нұрдәулет мына жаққа кино көремін деген жаңа, қазір кино көреді. И біз қарғаны. Иә, қарғаны дауысын салдық. Вот күтейік, Нұрдәулет күтейік енді. Сөйтіп қосып қосып қоясың. Мен ойнап отқан. Иә, қосып қоясың, естіп. Мен. Болды. Жоқ, Нұрик қандай кино көріп отырсың? Күшті кино, Ловидан шыққан. Қойшы? Қалайсың, Нұрик? Қалайсың, Нұрик? Балконда. Балконда қарға тұрма. Қойшы? Қарғанда ұшып жатыр, жоске. Ұшып кірген жоқ па? Жоқ, істеңбе жоқ. Көрсен шыдашты. Е, ма, не күш, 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 күш. Жоқ па? Жоқ. Кет қалған жер, ұшып кеткен жер. Таза шықты ғой, жоске бірақ. Дәлін ұшып ғой. Дәлін ұшып келген сияқты шықты ғой, досы, е, ма. Е, ма, ма, ма. Қайтқан келген ба? Қа тұр? Е, ма, е. Ұшыр жүр? Күш-күш деп. Күш. Күш. Ел, ма, жаман шықты да осы. Ұшты келген кейін. Кино, мадан шығарды. Ей, ел, ма, кән. Түбеде ма? Құрды үшті бүйге. Түбеде. Ей, сіздер ма қой болатқан? Пыраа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  Жоска. Таза қарғанда ұсып сой ма? Суы ғой. Е. Ол жаман шығып тұр ғой да осы. Қақты. Бір анды. Қақты. Қарап қалсын. Настроение жоқ. Мына не болып тұр да? Е, осы свет өшірді, ұмытып кетіппіз ғой, а? Мына достар, светін өткенде Гүлзатқа біз өшіргенде екен, ұзақ табылмай жүрген ғой, енді мына свет өшірді, ұмытып кетіппіз ол кезде Гүлзатқа өшірген тұғынбыз светін. Сол жақ қарап қалсын. Светін өшірді, ұмытып кетті. Жарайды, сонда да бірақ жындандың ба? Е, қарап қалсын. Кстати, сен бүгін 24 сағат біздің пранкқа ілінейін деп тұрсың, Нұрик. Е, абайла, так что ұйықтама, ұйықтайтын болсаң да тұрып-тұрып ұйықта, көзіңді ашып. Саған 24 сағат пранк істейміз. Қаш. Ал достар, бізде келесі пранк, короче, дерзкий пранк ойнап тұр, короче, бізде Нұрдәулет ұйықтап отыр, достар, ана жерде. Қарсаңдар. И соның бетіне, короче, фломастерін көрсетші. Фломастермен бетіне. Жарап.
Кән жазылама? Иә. Я давай кетип кетеміз жазамыз. Тұрған кезде жылайтын жаңа. Кән. Тұрған кезде. Нурик? Нурик? Тұрсаңшы? Жүрші, аяқты, не, біреу кеп тұр, есікті аш жүрші. Жүрші? Өзіңіз ашамайсыздар. Сен, саған ашырайық жүр. Біреу кеп тұр ба, көрші? Бағана бір тұқылдатқан сәрші. Жоқ ба? Жоқ ба? Жоқ ба? Не? Ясыр. Терезеге бір қарсы айнаға. Йо-мая, немене өлең отырым. Нурик. Нурик. Қайта Нурик деп жазғанымызға қуанды есім. Айтты қой саған ұйықтама деп жаңа. Ұйықтасаң. Немене өлең әдөш сенсіздің манан бәрін. Қайсында? Мен сенсіздің. Нур, әдөш сіздің мен емес, мен вообще қатысым жоқ тұрсам. Әдөш сенгесірім ғой. Айтты қой саған ұйықтама вообще деп. Бекер ғой, бекер. Қандай құтсағасыр, ой, қайт кетірем мен анын. Кетпей қасашы? Сол қайт кетірем мен анын. Көрші кетіріп көрші, ба, ғандыға жұп көрші кетірем. Құқтап атырмайын? Баше сезбедің бәне? Е, құқтап атқан. Кетем ба, келді ұстар? Кетпесе үшіп жүресін. Кетпесе үшіп қайтам күтейді. Ой, немене өрің? Кетпейді нау? Кетпесе үшіп жүресін ұнда, ертеңше неге де үшіп барасын керек жүйіп. Кет алға. Видеолыға үстісім. Достар, біздің келесі прангымыз өпшім Нұрда өлетке. Короче, нандай нан. Нан алып, қандай бургер жасайтын. Сен де ешпәрде жасайтын, өптіңді, кесілгін. И соған Нұрда өлетке барып айтамыз. Нұрда өлетке нутелла нанға жағып әкеп берейік ба? Бутерброд қып дейміз, да? Бірақ оның ішіне пасты жағамыз. Қандай болады екен реакциясы? Маған қызық қолдым, жүр бірінші айтайық та. Өрге осындай жесім әді, мен алысам сен. Жағып, мә, жағып әкеп берейін бәрсін деп айтсай. Қақты ол, білетіске, Испанияда ма? Испанияда. Мен сізге нутелла мен нан жағып алып келейік ба? Иә. Болды қазір әкеп береміз. Давай, короче, жейім деді ма? Иә. Болды, давай дайындайық та енді. Йо-майо, достар. Бар, бар, бар. Дайындауымыз керек енді. Екі нан аласың. Жоғанды басын аласың, орта жағын аласың. Қоясың. И, нағам еді, фу-фу-фу деп жақсын. Давай, давай. Йо, қазір ренсесін көріңіз, достар. Жағай, жағай. Йо-а, зұны басты. Бәнді қаласын. Тағы да жақсы. Жастаға өте дәмді сэндвич. Осында жабамызда сэндвич қып. Шыдыш. Білмей ма? Бит. Нәшті абырақ. Нәшті. Да, кеттік. А, достам. Фексасын көріміз кезді. Сөзіне фасы жеп қалады жер. Нұрик, дайындақ өкеттік. Эй, қасында. Яу. Жейсің ба? Яу. Сен үш көрі әш шоколадын, нутелла мен ғой. Нәмі? Ұзуы басы ба? Нутелла ғой? Нәмі? Қашты, достар. Дерске олды. Өте тәмді. Ишін аш көрш көн. Еші. Достар. Аузым көпірі бақы. Әті атағы жесі. Сіз ақты аузыңды жұмай жүресің рақат емес па? Ә, Нурик? Аузыңды жұмай жүресің.
азына тұрғанда жұмақ барасын. Райта тағы да жесі ба? Жоқ, рахмет. Давай осын ше жеп қоған адамы 10 мүмкінге берем дейсіне ба? Жоқ. Нет, спасибо. Қандай тіндем? Үшті жейін деймін. Тұтылы деп ойлақ қалым ба? Жоқ. Ал достар, бүгінгі біздің пранк видеомыз осындай болды достар, сіздерге ұнады деген ойдамын. Короче, бүгін Нуриктің ең қиын күндерінің бірі болды. Қалай болды Нурик? Күшті болды. Таймекош үшін саған пранк жасады. Бетіңе жазып саған кетірдің ба? Қызарып көтті өзін. Кетірдің. Қалды жазақты? Әділет қой саған жасайық деген әділеттің бе? Қайдағы? Әділет саған да жасаймыз. Лайк, коммент, және подписка батырмасын басыңыздар. Не деймін? Достар, лайк, коммент обязательно. Сосын барып, ең главный достар, подписканы ұмытпайыздар. 1 миллионға 20 ақын подписчик қалды. Даже 20 емес, қанша? 15 ақын ба қалды ой? Иә, азап қалды. 15 мыңли подписчик тезіз подписаса, мен сөйлемін. Достар, подписаса батырмасын тезіз басасыздар. Сосын біз 20 миллионға... О, мен 20 Қудың достар, 1 миллионға жетеміз алаққа сосын бар, жалапты күнап қаламыз сіз достар, достар, мен сенем сіздерге етесіз, подпискіні басыңыздар. Сіздермен бірге болған көп жасарыптар отбасы, сау болыңыздар. Бай-бай.